Horas Las Roha pajupak kita muse di pertanyaan pala Roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Toba. Adorakso tatangiho siak kata nitu hatta perjulu martang yang mahita. Ali di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mauliati gudak kupasahat kami di pangaramo tintotok sahat ro di tikion asiro hamali Tuhan dinanaing manangiho katapai para di mali Tuhan marhiti tordimi pargugui kami ali Tuhan perbadiai persahalai kami totong asa marhiti-hiti tama kami dadu pamujala margugu kami laho mangulaho lomo ni roham marhiti anakmu Yesus Kristus. Amin. Diamuna aliak kadongan saha persiaw di bagasan kuar itu hata Yesus Kristus ia si pakusor-kusoro ni rohata di bagasa sadarion na dibuat siya buku wasiat kekal na marodolan na patut tuhuhon ni warga negara sian hata ni tuhatai na tersurat di buku panguhum sia ayat pitu sahat rodi ayat 15 jala nagawi pamusatan ni si pahusor-husorot ta imasian ayat 15 amadok molo burjumunai mamiyahi au gabi rajamuna ba Roma hamu marlinggom-linggom tuau alai molodang ruar maapi siap tada-tada mangaton hau Ares di Libanon ngolu namar demokrasi mangidohos sudi rayakna parsidohot paudiulihon negara dohot bangsona parsidohoton nasidabe naboidoe marhitir ragam di dalam isarana gabe ruas ni eksekutif legislatif manang judikatif kebartuhabuyon dohot pajuan nabi ulaun ni ganuk ruas ni negara naboido diulaho marhite nadoho mangaleo suara di pemilihan umum di Jotam mamuruhi ruas nihuta sikem ala noksala memilih Raja Nasida himasi Abimelech na ditudus sunibana tutada-tada namar suga-suga alai los dohot rimas na tu akka halak na burju naso radi gabi uluan ditudusan nabi nain si Jotam mabeng gembaran au jetun ara do anggur sasitong na tulucai nabui do nyang gabi uluan alai manulak do nasida ala nasida lau pasonak rohani debata dohot dongan colma ujungna narade ima tada-tada naung siam mulana marlomo-lomo mula-ulau haro rubur pe daktar pasiding mangago raya ni huta sikem ala ulaon ni si Abimelech na jugati tutorok do halak na maddo ia ngulu politi ima ngulu haportibion go dosa pangototoyon do barulan najat alai dibalik ni di jalo manang nadang o kuod do ngulu politik tuk manot tuhon na hinarikko ni ngulu ni sude rakyat doh bangso asa na padau diri siap persidohoton langsung manang solangsung di nama milik panggonggomi dada pabahenan ni haporsiaw na sitong jala napatuti martang yang mahita di paingot hodo hami ali Tuhan asa unang gabe mauhubuti kami di tonga-tonga ni bangso negara nami alai kodohok do kami mangaleo suara dohok denggan ikodohok do kami manada akan apatut uluan nami jala ikolehono nami suara denggat tibana ido di pengot homer hiti hatam di tikion alani Tuhan di narap mangulabi kami songon warga negara di tonga ningulwon saya parrohai mahami datong sumarihon na patut raja na patut panggonggomi jalai kotang yakono nami nasidabe mauliate madiho di bagasan anakmu Yesus Kristus. Amin.
Songoni majolo pertanyaan takadonga di bagasan sadarion alaete sotung lupa hamuna like subscribe dungi sagi homba musetu akadongan na asing lope marhite-hite nunga parsidot hamuna li akadongan na patol hasso berita nauli rap doho kade na marhata batak tu lihat tortibion sai di pasu-pasu tuhat tay mahita.